Je chante pour me bercer de ce que je sais n'être qu'illusion. Je chante pour que le pain de ma mère soit chaud, car du bon pain chaud est le moins qui puisse consoler son corps malade. Je chante pour que ce levain, au soir de sa vie, lui soit bénéfique. Je chante pour que la farine de ses os nourrisse les braves bêtes, qui aide l'homme à soutirer de la terre les fruits de sa subsistance. Je chante pour que le soleil de cet été soit plus clément qu'une gifle brûlante et meurtrière sur nos consciences. Je chante pour que mon pays s'endorme dans la quiétude et que les moutons, lorsqu'ils paissent, ne craignent pas pour leur laine. Je chante pour que ma vie ne soit plus tissée de haine. Je chante la confession de mes mensonges dans les coulisses de ma pensée. Je chante ma nièce malade qui tousse au cœur de la nuit. Je chante ma sœur qui s'inquiète pour le sort de sa petite. Je chante leur silhouette penchée dans la prière le meilleur lendemain. Je chante leur absence de culpabilité. Je chante mon erreur de vouloir faire pousser les plantes trop vite. Je chante pour m'assoupir sur l'herbe qui pousse en silence. Je chante le corps électrique des cyborgs qui vont prodiguer la culture et l'humanisme à l'enfant que je n'ai pas encore conçu. Je chante les idées de génie qui coagulent dans mon cerveau par manque de sommeil. Je chante pour convier la paix dans l'âme des guerriers transis qui rentrent des champs de bataille de la vie. Je chante pour communiquer avec mon créateur. Je chante pour me faire entendre de mon père. Je chante pour que toutes ces cellules se tournent vers moi. Je chante pour que dans ses oreilles, au canot condamné résonne, les supplications caverneuses de mon âme claustrophobe. Je chante ses yeux écarquillés, plongeant dans l'abîme de mon cri, écartelés. Je chante pour que sous le clair de lune, par une nuit douce comme je n'en rêve que dans mes poèmes de chevet, je puisse alléger la cruauté infligée à l'amour de ma vie par amour de l'absolu. Je chante les stéréos sentimentaux qui bipolarisent chaque battement de mon cœur épris et par toi font exister un autre monde en moi. Je chante pour me battre, me débattre, me combattre. Je chante chaque fragment de chaque battement de mon cœur défendant. Je chante pour pouvoir vous aimer et par vous être aimé comme on aime un refrain. Je chante parce que je crois que les gens, chantant, vivent mieux, vivent bien. Je chante pour que le timbre des cristals capture la lumière finissante des étoiles qui dépaillent. Je chante pour qu'un jour le cœur de nos voix ravive les astres morts. Je chante pour que le cœur de nos voix, notre peuple de constellations, la voûte de nos esprits. Je chante parce que j'aime les époux mieux celles d'une chanson quand tout le reste a cessé de chanter. Je chante pour ceux qui vont mourir ce soir. Je chante pour ceux qui prennent ces mots comme Beaujolais. Je chante pour me reposer dans les bonnes grâces de ma terre natale, sur cette planète qui dérive au loin et que je n'ai pas pu retenir au bout de ma ficelle de cerf-volant. Je chante ces 3 jours de deuil où j'ai inondé de larmes tous les souvenirs que j'avais de mon cousin pendu à une corde. Je chante d'un chant à peine audible comme il vécut intensément durant ces jours de commémoration. Je chante la nostalgie des soirs de tristesse alcoolisée que nous avons passés ensemble, pleurant tous les malheurs du monde. Nous buvions verre après verre, on ne comptait plus. C'était une soirée d'évocation, de silence et de brise tiède. Je chante cette soirée et les larmes que tu versais sur ton passé. Écoutant cette jeune femme murmurer de sa voix si douce, les premiers gris dans tes cheveux, l'envol des années, pleurer les faux pas, pleurer les joies, pleurer les amis disparus. Je chante pour pleurer cette jeune femme si douce, qui évoquait de sa voix si douce les pires chagrins de nos vies courtes et pourtant trop remplies. Je chante cette nuit où nous sommes compris, cette nuit où les âmes indifférentes reposaient dans des cercueils tristes, mais où nous, au nom de je ne sais quelle déchirure, nous avons bu et nous nous sommes entendus. Au-delà des mots prononcés, au-delà des mots dits, je chante cette nuit dite des plus belles chansons, mon ami. Je chante pour faire battre la mesure à mon cœur. Je chante pour qu'enfin ce cœur soumis à tant d'épreuves suspende son vol, son supplice, sa frénésie de douleur. Je chante pour que demain d'autres fassent entendre leur voix. Je chante pour que mon chant parle de nous lorsque nous ne serons plus là. Je chante
pour que cette face de mémoire ennemie, que tu oublies que mon père tue à ton père. Je chante pour faire danser les montagnes, je chante pour que les orages prennent les nuages dans leurs bras et dérivent ensemble au gré d'un slow légendaire. Je chante pour que l'humanité se déverse sur les pistes de l'éternité et entame la plus grande et la plus belle et la plus poignante et la plus urgente cabale avant que ne tombe à jamais la nuit noire du temps. La dernière nuit de tous les temps qui nous fut impartie, je chante l'humanité arrivée au soleil d'elle-même. La bombe atomique qui rêva d'être une tulipe, je chante la boule noire et puante du gâchis universel. Je chante les souterrains saturés de rats de nos vies privées. Je chante les voix emprisonnées dans mes murs et les confessions de plâtre qu'elles lui délivrent lorsque la lune caresse leur carapace en papier peint. Je chante les failles de la terre nourricière que même un œil nu et ivre pourrait voir. Je chante le tournis tragique du globe. Je chante la nausée des océans qui ont vomi des millénaires d'évolution. Je chante les murs et les nues qui craquent, les cieux de fureur. Je chante les nuages au ventre distendu, l'orage blanc qui scintille comme le dernier fil qui me relie à la vie. Je chante pour que les sols se fissurent, qu'un gigantesque reptile, ni serpent, ni lézard, mais tellement, tellement reptile, émerge de sous nos pieds de citadins passifs, qu'il fasse s'effondrer les passants, tanguer les bâtiments, basculer les voitures, faner les enseignes, les grandes marques, les devantures étincelantes des magasins de prestige. Je chante que sur les avenues du monde civilisé, des millions de dalles se détachent de leurs gants de béton et lévitent comme des boules de pollen d'un printemps surréaliste et révolutionnaire qui pètera l'avènement de l'ère du reptile. Je chante par des signaux de fumée dans la plaine, l'accouplement des conifères et des coyotes. Je chante la naissance des illusions, des racontars, des mythologies. Je chante la malédiction de Dieu, retenu en otage à l'ombre d'un cactus. Je chante l'orchestre des capards qui improvise un jazz fusion entre les lattes de mon cerveau, suite à l'absorption d'une trop forte dose d'oxygène des grands gènes urbaines. Je chante le viol consentant et voyeuriste du bitume. Je chante les fellations des SDF, le pot d'échappement auquel nous espérons échapper pour sauver nos peaux. Je chante pour fêter le premier vol qu'entreprit un corbeau depuis la corniche de mes arcades sourcilières. Je chante les taches noires qui hantent les lisières clandestines de mon champ de vision. Je chante le roi lézard qui m'a enseigné l'écoute de mes sens reptiliens. Je chante l'enfant du vaudou qui a capturé des galaxies dans un filet de six cordes métalliques et désaccordées. Je chante le dernier homme de Zimmer et ses fulgurances politiques nasales. Je chante tous ces fils de l'Occident occulte, tous ces fils de l'autre Occident. Je chante le vertige, la culpabilité, l'injustice faite à l'homère, cette fleur blanche comme un ver qui pousse hors de mon orbite fertile. Je chante les génies qu'on croyait morts et tous ces morts qu'on a cru vivants. Je chante ce que je lis dans vos yeux, car les yeux sont les fenêtres de mon âme. Je chante ce que veut entendre l'enfant en moi qui refuse de grandir. Je chante ma peur de vivre, je chante ma peur de mourir. Je chante la bêtise, la honte, le regret. Je chante la rédemption, le pardon à jamais refusé. Je chante pour que nos âmes reposent en paix. Je chante pour toutes les choses oubliées et pour toutes celles qui ne s'oublieront pas. Je chante dans l'espoir d'amadouer le chaos. Je chante afin de convaincre la planète de ne pas nous exploser à la gueule. Je chante parce qu'un chant demeure préférable au hurlement. Je chante parce que trop de mes frères, trop de mes sœurs, trop de mes enfants, de mes nièces, si jeunes, partout dans le monde, hurlent déjà. Je chante de toute mon âme vendue, de toute ma foi retrouvée. Je chante de mes dernières forces, jusqu'à ce que mon chant, par asphyxie de désespoir, s'éteigne à son tour. Je chante et ma voix, je chante et ma voix, je chante et ma voix.